Nossa! Sim! Nando, bo obi dretu sim, mo. Nga ta bende karu sim, caralho. Só nho nga ta atxa algen li ki ta kumpran el li, asi nta fika trankilu, atoi. Ok. Bale, ok, no ta oia nton, nha mano. Ok. Bo gosta di karu? Eh, si, eh, bu ta bende? Si, N ta bende si, nha manu. 4000 paus, mos. Bu sta interesadu? Uf, konha, mos, presu un poko karu, no? No, mo, presu sta fixi, mo. Presu sta spetakular pamodi bo karu li ta ben ku roda postu, atoi, ta ben ku frenu, No, si, ta ben. fixi, fixi, fixi. No, no, dexa-m, dexa-m tirmina, dexa-m tirmina. Ta ben ku frenu, dja li, ora ki bu abri porta, lus ta sindi, oras ki bu paga, lus ta abri. Pode toka, pode odja. Dja la, mos. Dja la, karu, karu ba sofu, nha manu. Abo karu, ku ke karu li bu ta pega dama sen manha, mo. Eh, karu ta ben ku damas? No, no, karu go ka ta ben ku dama, nha manu. Karu go ka ta ben ku dama. Karu go, e ora ki bu kumpra, bo ta, dja li, bu ta kumpra ke karu li, bu ta pui na Facebook, bu ta fla si, Nha karu novu. Mo, mudjer ki ta tra ko na pe, mudjer ki ta manda mensaji, mudjer ki ta fla uai, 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 uai. Mo, bu ta afronta ku mudjer, nha manu. Ku ke karu li, nha manu? Mo, dama. Dama usa ma dama gosta di kusa di karu, es gosta di anima ku karu asi, nha manu. Dama bu, djoli, bu nomi e durmi, da na komisha, vivi vida, bo ta oja? Ku ke karu li? Eh, nton, ta pode prova? Na, prova u ka pode prova, nha manu. Pamodi, abo si imajina, na, prova u no, pamodi u pode toka, u pode fasi tudu kusa, ma prova u no, pamodi? Imajina si no di prova un karu rabenta, bu ta kumpra? Ke bu ka ta kumpra? Nton, ke ke prova ku no, prova ku no, nha manu. Ma irmons, si ami ka ta prova karu, modi ki N sabe ki N ta korta di karu? Ya, e kela go, abo, abo karu li sima mudjer, mos, sima mudjer. Abo mudjer o ku bu odja, primeru ka ten ki ta gosta di mudjer, dipus ta kumsa leba. Nton, karu li gora, nha manu, bu sabe. Nton, bu ten ki ta gosta, bu ten ki ta kumpra, bu ten ki ta leba kasa, bu ta oi, dipus ya bu ta, ya bu ta fasi kusa ku bu kre, bu ta oi. Ma irmons, si ami ka ta prova karu, modi ki N sabe ki N ta korta di karu, mos? Trankilu, nha manu, ku ruspetu. Ami N sta li ta fasi negosiu ku bo ku ruspetu, N ka ba lanta vos, ka bu leba, ka bu gritan pamodi ami, ami, papia ku mi ku pauza, e ku pauza. Bon, bon. E, bon, nha manu, abo si bu kre N ta pudi kundusi karu, bu ta fika na nha ladu, bu ta, bu ta kundusi, bu gosta, bu ta leba. Mos, si ami ka ta prova karu, mi ka ta kumpra, pamodi ami ka sabe. Karu pudi sta fis, ta oja fis, asi, bunitu, mas ami ta. So ranka ta splota por djentru. Sai, sai, sai di nha frenti nton. Sai, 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 sai. No, no, sai. Ei, ei, ku respetu, eh. No, ku respetu bo, ku bo mi sta li sin, ku li sin, ten, tenta konkista li sin ku boka doxi pa bo kumpra un karu. Inda, inda bo ta fla ten respetu, inda bo ta fla inda ku respetu. No, por favor, sai, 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 sai. Por favor, si, no, Paxenxa na mundu, bro. Me, bu ka ta sai vende, mos. Ok, bai Si então. algin ki kre un pa karu, bu ta fla, ah, karu, prova, dam volta na Fransa, pasa na tudu ladu, bu prova karu. Bu ta fla, no, panha karu, bai, si karu ta fika malu, ami ka ta sai puta ke pari. No, e bu problema, no. Ami ta kumpra karu, 4000 euros, nin ki ta fix. Bu ta oja, ami ka kre problema ku karu. Bu ta oja, enton bu ta fla, no, fika ladu, no, mos. Foda-se! Karo da med, Pasa ka go. madrinha. Ok, ok, Ka vai ten go. dinheiro, vende karo 4000 euros. Bali, ok. He, preto de los cojones. Mira, manjaku. Ta txiga li ta trata algen so algen mal. Algen sta li sin ku boka doxi, ta bendo karu, bu ka ta kumpra di bo ta sai ku monti merda. Porra! Xatisa. Hum. Xatisa nho. Nho mo kes ta. Na mi algen asin ka gosta nau. Algen ta txega na Europa li ku ke krisi li ta ku boka doxi ta tenta konkista-i? Nau. Ta sai ku monti merda. Ke manjaku di ke koli oh ka ta djuda nau. Ka ta djuda.